avez la fonction masque. Version masque, ici, très important dans Topaz. Ici, c'est le masque général. D'accord? Bon, je vais cliquer sur Done, je vais vous expliquer un petit peu. Sur chaque fonction, sur chaque ajustement, vous avez le petit plus ici et vous avez possibilité de jouer sur les masques. Donc, vous pouvez effectuer un masque sur chaque ajustement. Voilà. Là, en l'occurrence, on a appliqué 2-3 effets sur cette photo-ci. On va appliquer un masque qui est là, mais ce masque-là, nous allons l'appliquer sur l'entièreté de l'image. Donc, tous les effets vont être affectés par ce masque. Ici, par exemple, on va prendre la brosse. Pour ceux qui connaissent un peu Photoshop, la couleur blanche affecte les effets et la couleur noire les efface. Voilà. Donc ici, par exemple, on va prendre la couleur noire ici, on va prendre une petite brosse. Là, vous allez, par exemple, prendre un radius qui est un petit peu plus important. Le softness ici, c'est-à-dire une progressivité entre le cercle rouge et le cercle vert. Vous voyez? Si par exemple je règle mon cercle comme ceci, la zone de progressivité sera moins importante, bien sûr, de cette manière-là. Voilà. Bon, je vais le régler en moyenne comme ceci. Et là, vous allez voir, je vais effacer au niveau de ce bâtiment-là. Qu'est-ce qui se passe? Les effets de notre image s'effacent et on retrouve l'euro original juste en dessous. À savoir aussi, là, vous pouvez jouer sur la transparence de masque, c'est-à-dire, voilà, vous allez affecter. Vous pouvez ajuster votre masque et ajuster votre progressivité. Ici, c'est Favor. Donc, là, ici, si vous pouvez monter au niveau du Favor, vous voyez, là, au niveau de votre masque, il s'adoucit. Voilà. Vous voyez un petit peu ce qui est en train de se passer. Voilà. Ça, c'est brutal. Et là, c'est progressif. Voilà. Un petit peu cela, comme ça. Bon. On va revenir en arrière. Je vais enlever ce masque-là. Maintenant, on va passer au niveau spot. Spot, là, c'est pas compliqué. Il vous affecte directement un filtre, on va dire, radial. Ouais, c'est ça, radial. Et là, vous allez déplacer votre filtre. Vous voyez, il va vous affecter une zone de l'image, comme ça. Bien sûr, on peut toujours l'agrandir. Faire en ellipse, peut-être, comme ceci. Voilà. Là, alors, toujours la même chose. Vous pouvez jouer aussi avec les bords. Je vous remets un petit peu comme j'ai mis sur le fond, là, comme ceci. Vous pouvez faire une certaine forme de transition aussi, jouer sur la transition, vous voyez, comme ceci. Et jouer aussi sur la rondeur. Bon, là, en l'occurrence, on peut le transformer carrément en rectangle, comme ceci. Voilà. Et toujours le même style de ajustement ici. Vous voyez. Vous pouvez faire une progression au niveau du masque, comme ceci. Voilà. Rien ne vous empêche aussi d'inverser le masque. Ici, vous voyez, vous avez cette petite icône. Vous inversez l'effet. Vous voyez, on garde l'effet sur le milieu ici. Et à l'extérieur, forcément, ça annule l'effet à l'extérieur, comme ceci. Et la différence. Voilà. Et je reviens en arrière. Voilà. Vous avez le filtre graduel comme ceci. Alors là, un petit peu différent. Toujours ici, la partie blanche qui est affectée par nos effets. On le voit ici. Et la partie noire donc, qui ne l'est pas. Donc ici, ce que nous pouvons faire, c'est jouer aussi sur ce masque. Donc ici, voilà, on va jouer un petit peu plus sur les basses lumières. Donc on va affecter ceci. Si vous voulez inverser l'effet, eh ben c'est tout simple. Hop, on inverse le filtre graduel. Et voilà, là on arrive plutôt à l'inverse. On va affecter plus le ciel. On peut même jouer sur la transparence du masque. Là, vous allez l'appliquer directement sur toute l'image, vous voyez. Et là, forcément,
on va jouer sur une partie de l'image, sur les hautes lumières plutôt, là, vous voyez, et les tons moyens un petit peu, et juste un petit peu sur les tons des ombres, voilà. Ensuite, ce que nous pouvons faire aussi, on va revenir en arrière, on a ici, on peut agir aussi sur les couleurs. Donc vous allez jouer sur la luminosité des couleurs. Par exemple ici. On va régler le seuil aussi qui est là. Vous voyez, on affecte toute cette partie-là un petit peu moins dans le ciel parce qu'ils ont un ton moyen. Affectez plus l'image si vous dirigez par là. Voilà. On revient un petit peu en arrière. Et le masque de luminosité. Masque de luminosité, pour ceux qui connaissent bien sûr, c'est tout simple. Vous allez jouer sur la luminosité, par exemple. Interagir sur les basses lumières. Plus vous allez vers la droite, plutôt comme ça. Plus vous allez monter vers le seuil, vous allez affecter toute l'image, vous voyez. On joue sur la luminosité, là. Dans l'ajustement, bien sûr, on peut affiner le masque. Hein. Voilà. C'est vrai qu'on en arrive à on peut jouer sur les contrastes et la densité. Et on peut même étendre le masque. Voilà. C'était un petit tour, voilà, comme vous pouvez constater, des masques dans Topaz. Mais là, on l'affecte directement sur toute l'image. Voilà. Je vais cliquer sur Done. On va enlever cela. Donc, toujours une possibilité d'affecter sur une image complète. Et après, vous allez voir, on peut aussi jouer sur une partie d'un effet, par exemple. Là, nous allons continuer avec nos ajustements. On va parler de la fonction Blur. Fonction Blur, vous avez le Gaussian et vous avez la diffusion. Bon, vous montez le niveau. Bon, là, inutile de vous dire ce que c'est. Hein. Ça vous met un coup de flou au niveau de votre image. C'est assez incroyable. On peut préserver même les détails des contours ici. Affiner la texture. Et ensuite, ce que vous pouvez faire aussi, c'est jouer sur l'opacité de l'effet. Vous voyez là, ici, opacity. C'est-à-dire vous allez jouer sur son niveau. Si vous êtes à 0.22, donc il sera affecté à 0.22. Si vous voulez mettre l'effet à fond, voilà, vous allez sur 1 ici. Bon, ici on l'annule complètement, hein, on l'annule complètement. Au milieu, un petit peu comme ça. Voilà. Et après, vous jouez avec ces curseurs-là. Pour la diffusion, bien sûr, ici, on augmente la quantité. Mais bon, la quantité de flou, on peut la monter ici. On peut agir plus finement sur les réglages au niveau du flou. Voilà. Donc ça, c'était pour la fonction Blur. Ici, Brightness, Contrast, on en a parlé tout à l'heure. Color Overlay, c'est pour vous ajouter une couleur supplémentaire sur votre image. On va cliquer ici, vous voyez la courroie des couleurs pas trop mal là. Bon, par exemple, on va passer un petit peu sur un côté jauni comme ça. Bah, vous l'affectez ici. Voilà, ce que vous pouvez faire, c'est bon, régler l'opacité un petit peu à ce niveau-là. Vous voyez, ça vous rajoute une petite colorimétrie supplémentaire sur votre image. Ça vous la vieillit un petit peu comme ça. Rien ne vous empêche, par exemple, de rajouter une couleur dans les bleus peut-être. Voilà. Ah, pardon. Dans les bleus, comme ceci. Cliquez sur OK et voilà. La petite différence, ça vous met une petite couleur supplémentaire. Ici, cliquez sur l'œilleton là pour pouvoir annuler et remettre l'effet, comme vous voyez. Donc voilà. Le Dualtone, bon là, on en a discuté directement sur la petite formation précédente que j'avais faite dans le module numéro 1. Dans le développement RAW, c'est pour interagir sur les hautes lumières, pour faire un virage partiel comme dans Lightroom. Hein. Vous choisissez votre couleur dans les hautes lumières. Ici, en l'occurrence, peut-être le bleu, ouais, comme ceci. Voilà. Et dans les ombres, on monte la saturation.
peut-être dans les jaunes, rouges ici, comme ceci. Et vous pouvez même jouer avec la balance, soit passer dans les ombres, ou soit passer dans les hautes lumières au niveau des couleurs sélectives que vous avez sélectionnées. Un peu comme cela. Voilà. Film grain. Prochaine petite fonction. Alors ça, qu'est-ce que c'est? C'est simplement pour ajouter du grain dans votre photo. Voici hein, la puissance. Augmenter la taille des grains. Et on peut aussi également jouer. Vous pouvez aussi mettre les grains de manière aléatoire. Et le bruit, vous pouvez en rajouter aussi ça en couleur. Hein. Ici également, vous voyez. Ça vieillit un petit peu la photo, ça c'est rigolo.